Oroya pa e pueblo ta manera e palabra ta bisa, un oido pa e pueblo. I awenochi nos ta para ketu na nos outonomia personal. E promé parti a bai supermente bon, fuera di expectativa mi tin ku bisa. E preguntanan manera kiko ta outonomia i dikon bo tin para ketu na bo outonomia tabata preguntanan ku a lanta hopi stof. Ku asina el a kue diferente rango. E sumamente preguntanan ei a bota nos bai ku otro dialogo hopi leu. Nos a diskutí ya kaba tokante kiko outonomia personal nifiká, anto mi ta haña esei hopi great pasobra hopi bes nos no ta, un di mi koleganan den e panel a bisa ku outonomia ta un palabra karu, e no ta un palabra ku nos ta papia hopi di dje. Nos no ta referí hopi bes na kiko outonomia ta nifiká individualmente, te pa nos por papia tokante ki outonomia ku ya nos tin komo pais, pero promé ke esei tambe komo Antias Hulandes pa 70 aña en total. Kiko esei faktualmente tin ku kondusí na dje pa esun ku ta bini despues, esun ku ta bini despues di nos, esun ku ta biniendo awor aki, unda nos ke bai ku outonomia? Nos ke keda outónomo pa e tempu ku ta bini? Natural ta tin enkuestanan kaba tokante esei, ora mi mes ta mas hóben, kual ta tabata hopi interesante pa presensiá komo hóben, pero mi ta kurioso kiko nos ta bai hasi ku e outonomia ku ya nos tin awor aki pa dieskuater aña kaba. Kon nos ta bai para mas duro, si nos ta bai para mas duro nos sapato pa nos demokrasia ku ya kaba ta establesí ku no ta un echo den nos reino. Kon nos ta yega einan? Nos a bin lucha p'e pasobra segun mi outonomia nunka no ta duna. Dus esei ta esei ta un tiki di loke nos a kombersá awe anto ku loke mi ta reflehá riba awe. Si e no ta duna ta kon nos tin ku yega na dje ora outonomia berdadero? Outonomia berdadero segun ami semper ta impliká ku bo mester ta duru den bo para den bo sapato tokante ken abo ta, ken kiko bo identidat ta, anto a base di esei bo por konstruí un outonomia a base di bon ken bo ta identifiká bo mes kuné. Na momento ku bo sa ken bo ta bo por yega bo por bisa hey ami ta haña ku mi tin. Ami ta haña ku mi tin mester di esaki ku esaki pa mi por kondusí mi nashon na un otro kaminda òf na un sierto direkshon. Si nos wak e ehèmpel di 1954, faktualmente outonomia no tabata duna, a papia di un outonomia mas grandi durante guera, anto despues di esei a bini hopi negosiashon ku a dura kasi kuater aña, e promé yamada tabata 49 si mi no ta erá. A dura kasi kuater aña pa bo por yega na e loke nos konosé awe. Mesun kos ku e ronda tafel konferensianan despues. Pues e ta rekerí hopi heen terug, e ta rekerí tambe ku bo sa bon ken bo ta anto kiko bo ke yega na dje. Anto bo mes tin ku para den bo sapato tokante ku abo kere di e forma aki pasobra bo no ta bai hañ'ele den un skalchi bisa hey ata aki bo outonomia en òf eventual si mi por ta hopi delikado independensia si ta esei berdaderamente nos ke. Pero. Henter e pueblo mester kere si, no 49, 51. Ora e pueblo a bai hopi bon. Na prome luga mi ke yama un danki na e organisashon pa duna mi e oportunidat pa ta e moderadó di e manera mi a yam'é e debate konstruktivo ku nos tabata tin awe pa loke ta trata e tema di outonomia. Anto kon a bai ku e debate riba outonomia personal i outonomia general? Awe nos no a focus riba e parti di autonomia general completamente, pasobra nos no kier a drenta den e bachi politico, dus nos a focus mas tanto riba e parti di autonomia personal pa e momento ei hinca tur hende den e den e sintimento di reflexion pa bai bek bai pensa con nan por drecha nan autonomia personal, anto pa e ora ei sigui desaroya e parti di autonomia general, anto pa nos papia di autonomia di pais Kòrsou. Anto kon a bai ku e debate for di punto di bista di e moderadó? Ah, e debate bai super bon. Mi ta kere e tempu tabata kòrtiku pasobra nos tabata tin nos tabata tin interakshon ku nos públiko, anto e públiko tabata hopi involukrá i tabata kier a papia mas, pero e tempu tabata kòrtiku ku nos mester a kòrta esaki. Anto ya, despues eigenlik di e parti ofisial nos a bai ku e moderadónan den públiko, anto e públiko tabata tin chèns di di hasi interkambio di pensamentu i di palabra. Huntu ku e moderadó, e panelledennan anto ku ami tambe komo moderadó. Kiko ta e lokual ku mas a resaltá durante di e atardi aki segun bo? E lokual ku mas a resaltá durante di e atardi aki ta e parti di edukashon di nos hóbennan, di nos mucha i hóbennan, kon. Eigenlijk e pregunta ta kon nos ta bay educa nan riba e parti di autonomia personal pa yega na e parti di autonomia di un pais. Pa e trece e historia, inculca e parti di historia y cultura den nan pa nos por yega na e meta principal cu nos tur ke pa nos hobennan sa mas tocante di autonomia di nos pais anto pa nos sigui den desaroyo. Joel, masha danki pa bo tempo. Danki na bo.